Lungdam ei le nguai. Hai le nguai. Na tukik nai kei uh le Lai Siangtho kammal sim ni in ah. Ka nungah hong zui vo maw? I lut ngahsa zong hi in cin, Joshua lian 1 a neu 9, Joshua lian 1 a neu 9, ka nungah nong zuih nadingun Topa min tawh hong cial ing in ah, i vekpi in ah, nong zuih ciat nading uh. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in. Lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Khai le nguai, na taklam ate na nohset inla, Topa Pasian nang tawh hong om hi, ci-in ah na nohset yo, na taklam ate, na taklam ate. Topa Pasian nang tawh hong om hi. Halleluiah. Ke na veilam ate na en unla, na maitaina in hong suaktasak hi na kici dih o lawm. Na maitaina in hong suaktasak hi. I vekpi in ah tukik ni ei le lungdam ei le. Tuni in ah phatna la hong sa le hih lai-ah hong pai, Estasian te nakpi takin ah lungdam. Tuni pen, i tawm deuhna pen, Sia Khaite zong khualzin, tua tak ciangin ah MCC ah fund khangnote in, zong uh ahih manin pawlkhat in ah MCC ah fund zong in ah om uh ahih manin ah, tua hangin ah zong hi. Tua tak ciangin ah, ka ni i tapa i a zi Tuicil ah, hong nusia, khua in ah gen leng i la upa Hang Kapte khua maw, Tuicil ah hong nusia in ah tua hangin ah zong khat le nih, dahna hangin ah, hong pai thei lo hi cih tua ahih manin ah tuni in ah, Topa'n thupha hong pia. Tua bek hi lo lai in ah, kum 16 nuai siahte, tua, MCC bawlung suihna masa ah, ei pawl pi panin a hon khat pa in ah, kum 16 nuai siah tua lai va kihel uh ahih tak ciang a, tua teng tawh tuni in ah, hih zah kihel thei hang. Tua ahih manin tuni in ah amau bel Pasian kiangah tuni biakpiakna piak loh amau thu na ngen in cin. Ahi zongin ah tuni in ah amau pen a omna uh a man lo suak mawk hi. Tua ahih manin ah ka omna mun man hi ci-in ah ei teng in ah ci khawm ding hiam? Bang hang hiam cih leh Pasian i biakpiak ni in ah biakinn sung mah i om ding Pasian deihna hi a, Pasian i biakpiak ni in ah phatna la i sak ding eima tavuan hi a, piakkhiatnate pia in Pasian i pahtawi ding i tavuan ahih manin ah ka omna mun man hi ci-in ah thum vei ta i omna beng in ah amen tawh hih khawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Amau pen a mawhsak hi lian lo hi hang, ahi hang tuni in ah amau a omna mun a man lo phot hi. Tua ahih manin Topa'n mai nipi ciangin ah i biakinn ah, pahtawina sungah hong kihel ngiat nangin Topa'n tuni hong kikhawm thei lote, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna ah khat veivei ciangin ah i omna man napi in tu laitak bangin ah, i khuapihte khawng a pa om leh a zo kha tam maw, a lel kha tam cih khawngin ah i masa lamah a paipai pawlkhat i lungsim a vakvai om ding hi. Tua ahih manin tua bek tham lo in ah, den ciangin ah Dalbawkte in inn thunget la in ah amau Taipu le Maseuh, lungdam kohna nei uh ahih ciang tua teng zong tanu pawlkhat hua lai om ahih tak ciang a tua lai ka pai dia aw, ka pai kei dia aw ci a, a khentat lah zong om thei hi hang. Tua tak ciangin tuni in ka nu ka pa in ah kikhop man ciangin ah an sai khawng paipih tam a ci khawng om kha thei ding hi hang. I omna mun a man hangin i lungsim ngaihsutna man lo thei mawk hi. Tua ahih manin i lungsim ngaihsutna man lo, tuni in ah ka pasal tuni in hong kikhawm lo mawk, koi tengah pai tam, hua pa kiang a pai leh nitak ciang hoi dengdeng in hong ciah ven cin cih khawng tawh i lungsim hih lai-ah Pasian bia dingin i pai laitakin i lungsim ngaihsutna a man lo pawlkhat om thei ahih manin ah tuni in ah ka lungsim ngaihsutna man hi, thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. I omna mun man, i lungsim ngaihsutna a man khit tak ciangin ah bangbang bangbang hi ta leh, haksatna hi ta leh zong nawk zo. Mite gensiatna i zak khak mah leh zong tuate khempeuh nawk zo. Tua hi ta ahih manin ah i omna mun man a i ngaihsutna a man khit tak ciangin ah Topa mai ta leh, mite mai ta leh, mi thupi mi manphate hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin mi thupi mi manpha ka hi hi, thum vei awng khawm ni. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Tuni-in ah a manpha, a thupi ngiat dingin Topa nang hong thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i thubulphuh ahi tukum Joshua a lian 1, a neu 1 panin ah 9 ciang i bulphuh hi-in ah, i thulu bulphuhpi tawh kisai-in ah tuni-in ah pawlkhat hong gen kik nuam ka hi hi. Joshua gamlakna, thugil nam guk i ci diam, Joshua gamlakna sungah a gualzawhna thu nam guk cih thu guk tawh en in ah, tuate tawh Topa kammal a thusim i ci diam, a thugil i ci diam, tua nam guk tawh en nuam hi hang. Mihing khat ciat i nuntakna sungah sangkahna ahi zongin, sepna ahi zongin, thusim ahih kei leh thugil, kalkhat i suan nading, i gualzawh nadingin ah mi kim in thugil ahih kei leh thusim kinei den ahih manin ah, tuate Joshua tungtawnin ka muhna kihawm sawn dingin ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Joshua a lian 1 a neu 9 den ah i sim pen ka thubulpi hi ding a, thuguk tawh en ding hi hang. Tua ma-in ah tuni-in ah nung nipi khual na na zin ing in ah, tua ka khualzinna pen Atlanta Calvary Christian Church hi in ah, Sia Pau Khai tawh kithuah in ah pawlpi thupha piakna le sanna nei-in, tua lai-ah ka muh thak le a pai khempeuh ka khitui uh hong luangsak thu khat om a, tua pen khawlnu a cih Lai Siangtho sang lam tawh, communication in theology lam tawh a la khat na om in ah, tua lungdam kohna ni ka pai ni un ah, tua AR-te mah bangin ah amau a gualzawhna a lungdam kohna hi-in, tua lai-ah thu hong gengen in ah, a khawlnu in ah thu hong gengen ciangin ah, AZBCA sungah zong a thei om ding hi a, worship ah lamakaihna sungah a pa hi in ah, tua lai-ah aman bang thu hong gen hiam cih hong gengen, hong gengen in ah, ka nu ka pa in ah hih tan ciang hong tutpih in ah, kei ka gualzawh dektak ciangin hih lai a tung hi-in, ahi zongin ka et et ciangin ka nu le ka pa in kei hih ciang ka tut nadingin ah, tuni-in a khutte ka et takteh, khutbuh cihte nei het lo in ah kei hong deihsak ahih manin ci-in ah, a nute kum 25 a cinna kitenna wedding ceremony ah a nu le a pa zungbuh, ka nute hilh keng, ka pate hilh keng, hehpihna tawh hong sang hen ci-in ah, tua hong bulhsak in, tua tak ciangin ah thu hong gengen, thu hong gengen, hong gen khit ciangin ah, hihte khempeuh ka ngaihsutsut ciangin, pahtawina nam thum ngah ing in, tuate sungah tuni-in ah hih pahtawina khempeuh ka nu le ka pa hong pattahna hi ci-in ah, ama i pahtawina a ngah khempeuh a nu le a pa oksak hi. Laitang na mahmah ka vekpi un ah ka khitui uh luang hi. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna sungah khat veivei ciangin high school khawng i zawh takteh, BA buaih khawng i lak takteh, i nu i pa hai a sa tampi tak om hi hang. I nu i pa pil a sa khol lo, buaihuai a sa tampi tak om kha thei ding hi hang. Ahi zongin hih bang khangno nu le pate tungah lungdamna a pulak thei, hih ka gualzawhna ka nu ka pa hang hi hi a ci thei ka muh manin ka tha lawp hi. Topa minthanna hi ta hen. Tuni-in ah i pawlpi sungah tu laitakin BA a zo, BSc a zo huai tawng omin, buaila mi guk i neihna sungah tua lungtang i Topa in hong ngotsak ngiat ta hen. Tuni-in ah ka lungtang sungah bang kilo hiam cih leh, hih America sungah i nuntakna sungah naupangte i nuntak zia ka et ciangin, haksapi in ei nu le paten America tunpih napi hangin, khat veivei ciangin amaute in a gualzawhna uh le a theihna uh hong tam ciangin ah, nu le pa pen haisa in a hawmthawh le nu le pa pen a gilo danin hong tuatin, i deihsakna pen amaute in a lehlam in ah hong la in ah, amaute in khasiatna in a nei tampi tak ka mu a. Nung mahmah in ah zong i crusade i camp ah, submission camp ah naupangte in ah na a sak khawng uh ka ngaihsut ciangin, hih Lai Siangtho kammal i lot ngahsak khawng na sa in ah, nu le pa tungah khasia cih khawng hong gen ek uh takteh, tuni-in nu le pate lampang pan i kipuahphat ding om mah bangin, Tu taka naupang belbel a tua a gente uh nu le pate in khahsuah lo ding hi hang, a sawt ciangin nu le pa tungah lungdam hong kohna hi ding hi. Tu laitak na khasia zongin, ni khat ni ciangin gualzawhna ahih kei leh a kum hong ham ciangin, nung in ah Siamah Niang Bawi in ah hun hong zang in ah tha ngah mahmah ka hi ve. Ka pa i kamtam het lo hong hilh pen, haksatna ka tuah tohtoh, ka tuah tohtoh, ka bangkua sungah ka tuah tak uh ciangin tua kammal ka sungah nungta hi ci mawk hi. Ute naute, tuni in ah i thusim pen, tuni in ah i nu i pa hong kammal hilhna, ahih kei leh i thusim pen Lai Siangtho i simna, ahih kei leh i thusim pen Topa hopihna hi ngiat ta hen. Ka thusim khat hong gen nuam ing tuni in ah. Ka lawmnu tawh kum 24 bang kiteng khin ta ung. Cim vet lo hi ung. Nuamsa hel mahmah hi ung. Nuam mah e nguai, nuam mah. Nupa i hihna sungah tuni in ah thusim khat tuni in ah hong gen nuam ing. Bang hangah ka lawmnu in kei hong ngah hiam? Nupite in na heh kei vo. Tuni in ah ka lawmnu tungah permission bel ngen keng, tuni in ah thusim. Bang hangah i lawmnute in hong ngah mawk a, ahih kei leh tuni in ah en i lawmpa ngah mawk hiam, ahih kei leh i lawmnu en ngah mawk hiam cih ciangin ah, ka lawmnu pen Kawlpi ah Seven Day sangah sang kah in, lai deih tak a hong khak e. Tun a pau thei lo a hai khawng na sak uh leh Manglai bekbek tawh hong khak hi zen ahi ve. Dawi san lo. Kei bang ka sim ciangah ka khitui luangluang hi mai. Hi mahmah lo hi ve. Manglai bekbek tawh hong khak ahih ciangah tua teng ka simsim teh ka lungsim tui suak in sang man bek a a la vingveng ka hi ve. Late tang 1na sungah mi nuamsa i cih in migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi ci-in ah pulak ahih manin, tuni in ah Late lai-atpa in ah a thusim pen in ahih leh, tang 2na ah ama nopsakna pen Topa thu sung bek hi a ci. Halleluiah. Sun le zanin ama thu a lung ngaingai mi ahi hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i thusim, mihing nuntakna sungah thusim i ci diam, i nuntakpih thugil khat tek om hi. Thugil nei mel lo, thusim nei mel lo a hite pen a nuntakna ah ahi bangmah in om ding a, thusim nei, thugil nei, ngaihsut a nei, dream a neite mah mi picing suak in ah mi lawhcing hong suak ding khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin i nuntakna ah Joshua i a gualzawhna nam khat pen bang hiam cih leh, Pasian kammal sim lungngai in ah a zuipa hi. Pasian kammal sim, tua a simna pen lungngai kik, tua a lungngaihna, a lungngaih khit takteh a sep ding bang semin tua thu a zuizui mipa pen Pasian kammal sim lungngai a a zuipa Joshua in gam ngah hi. Topa minthanna hi ta hen. Khat veivei ciangin ah Topa kammal sim hi hang. Khat veivei ciangin Topa thu nungta sim hi hang, sim mangsuk hi hang. Ahi zongin lungngai kik kei lehang laisim i hi lel a, ahi hang lungngai kikkik leng tua Lai Siangtho Pasian kammal in hong puahphat hun omin, hong bawlphat hun omin, mawhna i maisak hun omin, i khitui luan hun omin, hong sat hun omin, i kah hun om hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin Topa kammal simin na kah ngei kei a, na khitui a luan ngei kei a, hong sat ngei kei a, na kipuahphat ngei kei leh tunin ah lungngai lo hi kha ding hi teh. I lungngaih tak ciangin, aw Pasian in ka hihna hong thei ahi ve leh, Pasian in ah ka sepkhelhnate, ka mawhnate hong tel ahi ve leh, ka gitlohnate hong tel ahi ve cih ciangin a kikap thei. Awi Pasian in gitlohna a deih kei ve leh, awi Pasian a hoih lohna a deih kei ve leh cihte i tel ciang gitlohna a kinusia thei hi a. Awi Pasian in piakkhiatna deih ahi ve leh cih ciangin sawma khat cit piaknate a pia thei pan hi a. Tua ahih manin Topa thu, Pasian thu, Joshua in ah tua hun laitakin ah Torah ci-in ah Lai Siangtho sang a kah, ahih kei leh Sunday school ah sinten, Piancilna panin ah Thuhilhkikna ciang Torah ci-in ah the law ci a kici zongin ah Pentateuch a ci zong om in ah, tua bu nga teng amau tua hun laitakin ah na nei bek uh ahih manin, tua laibu teng le thukham laibu teng na simsim, na simsim in ah Joshua in ah lungngaingai ahih manin ah Topa kiang pan pial lo hi. Gamlak kum ci hi hang. Tuni i gam bangtan la khin i hi hiam? I gam koitan sawk khin i hi hiam? Tunin na gamlakna, na gamlakna i lawhcin theih nadingin Joshua in Topa thu lungngaihna tawh, simna tawh, Topa thu zuihna tawh gamla ahih manin gualzo hi. Topa minthang ta hen. Joshua lian 1 neu 8na sungah, hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sungah kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang dinga na nasep tangtung ding hi. I mavan nangin, i mavan nadingin, i lampi a tan theih nadingin, tuni-in ah Topa kammal i sim ding, a sungah kigelh thute tawh kizui-in i gamtat theih ding, sun le zanin i lungngaih tak ciangin ah Topa in mavanna hong pia ding hi. Gamla kumah Topa in na lungsim deihna, Topa in na ma hong vangsak henla, Topa thu lungngaihna tawh a gualzonu, a gualzopa i Topa in hong hisak ta hen. A nihna ah Joshua pen a muanhuai nungzuipa hi mawk hi. A muanhuai nungzuipa. Kei bang, Pasian in a lamdang mahmah khat ka nuntakna sungah ka pa in hong muang mahmah dan hileh kilawmsa hi ngei. Ka pa in ah lo hong hawlpih in ah, a gi teng hong hilh in ah, mual panin ah hih ah luam ah paisuk in ah, hua lai ah singbul lian khat om in cin, tuate tua lai kan, kom om in cin cih dong ciangin ah ka lo gam uh pen ka pa in hong hawlpihpih in, nidang ciang sihna khat nei leng, nidang ciangin ah manna khat nei leng, hih i lo gam pen hih ciang hi, hua mual panin ah hih ciang hi ci-in ah hong hilh den in ah hong paipih den hi. Hong muang, ciamteh thei dingah hong lam-en ahih tak ciangah ka pa in ah kei tungah tua logi le beh thu ahi zongin pawlkhat hong gengen a na hi ahi hi. Tua mah bangin Joshua pen Mosi i makaihna a zuihna ah muanhuai mahmah hi mawk hi. Muanhuai, Pasian muhna bek hi lo, Mosi muhna mahmah ah zong muanhuai hi. Tuni-in ah mission kuante mah ciangte, Kimboihte in an khawng hua nung a cih ciang kuang khawng sawp lai dih ka cihteh ka tha ngah mahmah hi. Ka tha dim kei hi. Tuni-in ah a nu a pa in muang mahmah ta ding hi. Kal nih sung kuang sawp kha, an huan khat ah an lim mahmah huan thei ta ding hi. Ka pulak nop in tuni-in i nuntakna sungah i muante tungah thu kigen hi. I muante van lehna ki-ap ngam hi. Hih pawlpi i biakinn i ngah laitaka hih biakinn hong pia le ung, nong sang zo ding hiam ci-in ah hong pulak laitakin ah, ko tu laitakin ah mi 300 khawng bek hi a ka cih leh, nong hih lai biakinn na sap cil un ah 133 bek pha hi uh teh, muanhuai mahmah hi uh teh ci khut bengin Topa pahtawi ni. Muanhuai hi hang, i awm beng ni, muanhuai hi hang ci ni, halleluiah. Tuni-in i Topa nang tungah a thusim hong gen ngiat ta hen. I Topa nang hong muang ngiat ta hen. Mosi in Joshua muangin, muang ahih manin Pasian thusim Joshua tungah tung mawk hi. Tuni-in na nu le na pa i muan pen zong hi ta in, i u i naute muan pen, suan pen zong hi ta in, muanhuai in. A muanhuai lo i cihte pen, a muanhuai lo i cihte pen nu le pa thu hong nial vatvatte khawng hi kha ding ahi ve. Tua ahih manin pawlpi nasepna sungah hih lai-ah Joshua lian 1 a neu 5na sungah, na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Moses tawh ka om mah bangin nang tawh zong kong om ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Halleluiah. I I Topan hong tamasak kei ning, hong nusia kei ning. Tua pen hong muan leh hong nusia lo ding hi. Halleluiah. A muan mite aman nungzuih hi. A paktan mite aman nungzuih hi. Tuate pen Topa thu lungngai-a, Topa thu sima, Topa thu a zui mite hi dinga. Tua khit takteh muanhuai mahmah, nu le paten a muan, siate in a muan, makaite in a muan, u le naute in a muan mi tungah tua thusimte hong tung ding hi mawk hi. Tunin i muanhuai hiam cih zong tunin a khatvei i kidot dingin ah ngaihsun ing. Muanhuai ding. Pasian i maipha, Pasian i hoihna, Pasian i lamlahna i ngah nadingin ah ei mahmah i muanhuai ding. Kuamah in na ma hong khak zo lo ding hi ci mawk hi. Moses tawh ka om mah bangin nang tawh zong kong om ding hi. Pasian kammal in ci ngiat in Pasian in Joshua tungah a hopihna hi ngiat hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna ah i nu i pa mai-ah muanhuai ding hi hang, i u i nau mai-ah muanhuai ding hi hang, i siate mai-ah muanhuai ding hi hang, i upate mai-ah, i khangno makaite mai-ah, numei makaite mai-ah, i lawm i gualte mai-ah, mun khat peuhpeuh nasepna ah i makaite mai-ah mi muanhuai hi ding hi hang. Tua mi muanhuai i hihna pen, a khatna ah mi muanhuai i hihna pen ei pawlpi makaihna in gen pak lehang, pawlpi sungah a muanhuai i hihna pen nai tua zah in tung ni ei i cih cianga i tun letlet pen i muanhuaina hi mawk ahi ve. Ei pen tua hi lo in ah nai 5 in tung ni ei ci-in khat tungin manzah in kongkha tawh, "He, kei tung tang ei," ci. Inn pan kithawithawi lai pen hong paipai tang ei ci zen. Message tawh kithuk hi ta maw? Tunin i muanhuai hiam Pasian adingin i piakkhiatna ah? Pasian adingin volunteer sem ing i cihna ah? Pasian mai-ah tuni-in paulap i zongzong kha hiam? Ngian i zongzong kha hiam? Tunin Pasian in na omzia hong mu hileh tunin nang hong pakta diam? A muanhuai mi na hi hiam cih Joshua pen a muanhuai mi hi ngiat ahih manin Topa in ah gamlakna ah Topa in tonpih hi. A thumna ah a citak le a sem ngam Joshua hi ci mawk hi. Citak, citak a citak. Bangzah tan citak hiam cih leh Joshua pen Mosi tawh kithuah pen kum 40 sung hi zen ei nguai. Kum 40 sung citak taka Mosi nungzui tenten in, Mosi i a sep bangbang a nung pan thuap den, a nung pan huh den, Mosi i nungzui den, Mosi i Topa a hopih leh aman a mualnuai ah ngak, biakpiakna sungah Mosi a pai leh aman a innpua ah ngak. Kum 40 sung a nungzui tenten in mi citak le a sem ngam Joshua hi. Joshua in thu ngen, sorry, Mosi in thu ngen, Joshua in galdo. Khat veivei ciangin ah a galdote uh ka tuat takteh Joshua te Kaleb te do tamzaw hi. Ei mihing dingin kingaihsun, ei dingin kingaihsun leng a galzo taktak pen ahih leh Joshua hi den hi. Mosi kuan zo lo hi. Mosi in mun khat pan a khut zanin thu a nget hun om a, mun khat panin Pasian tawh tawlngakna la-in tawldam takin Pasian tawh a kiho hun om a, a hiang a galdo pen Joshua ahi hi. A hiang Joshua in kei do hi ci loin, Joshua in ah citak takin tua galzawhna pen Topa kiang pan hi cih tel tinten ahih manin ah citak takin a makaipa nung kum 40 a zuih ciangin Kanaan ngam hawmsak hi vaw. Topa minthanna hi ta hen. Joshua a lian 13na i et tak ciangin, tu-in ah Joshua teek ta a, ahi zongin Topa in ah, Joshua aw, na gamlak ding tampi om lai hi, ci-in ah Topa in hopih ngiat in, na gam keek lai in, ci-in Topa maipha ngah cihtakin a ngahna pen a makai Mosi i a nungah kum 40 citak takin zui-in, sep dingte sem ngamin, Pasian enin, Pasian maingatin, Pasian aw ngai-in, Pasian cihna thei-in ah a sep ngiapngiap tak ciangin gualzawhna ngan Israel-ten Kanaan gam, Israel gam ngah zo uh hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in ah i Topa in a citak nasempa, a A citak thu umpa, a citak pawlpi upapa, a citak pawlpi thuzuipa, a citak a sem ngam siapa, a citak a sem ngam khangno makaipa, a citak a sem ngam numei makainu, a citak a sem ngam Sunday school siamahnu, a citak a sem ngam home cell makaipa, makainu i Topan tua dingin hong ciamteh ngiat ta hen. Tuninah a nengah zong Joshua citakin makaihna sungah kiniamkhiat takinah hong zui a, Joshua in a cihtakna le a sepngamna hangin Topan maipha ngah inah, Joshua lian 1 neu 9 denin i simna ah, thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cihleh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh omkhawm hi. Eite tawh hong omkhawm Pasian ahi hi. Emmanuel Pasian hi-in, tunin Pasian min tawh na sep khat peuhpeuh, Pasian min tawh na kalsuan khat peuhpeuh, Pasian min tawh na piakkhiatna, Pasian min tawh na kuankhiatna, i Pasian in ciamteh a, nang tawh hong omkhawm i Pasian ahi hi. A Kha Siangtho tawh hong ompih in, a vantungmi tawh na paisuk na paitohna hong cing den i Topa hi. Tua pen phawk denin citaktakin sem ding hi hang. Joshua lian 3na sungah, hih Joshua i makaihna sungah, Joshua i a nungzuite Jordan gun a kan ding uh ciangin, siampite thu pia inah, Jordan gun kan ding i ta ahih manin, thukham singkuang a puate, thukham singkuang sungah a om, manna ahi zongin, Aaron ciangkhut ahi zongin, tuate a pua ding siampite, Levi minamte in bekin pua thei uh a, tua Jordan gun laizangah a ding hi mawk hi. Ute naute, i Lai Siangtho hi leh, Lai Siangtho a siamte in Israel mite pen mi teng guk sitset bang Israel gam a lut nang uh ah lampi a tampi a siangin a suaksuak tawh teng guk inah gen lehang, Egypt panin tua teng guk teng tampi tak lampi a kum 40 bang sungah tampi pha lai dingin tua leng teng guk inah a gen hi leng, tua thukham singkuang a puate citak taka tua thukham singkuang mah pua tintena, tua mi teng guk i a pai khit dong a ding ding hi zen hi. Vot mahmah kha ding hi. Dai mahmah kha ding hi. Dai mahmah ka cih ciangin a vot mah hi maw. Teizang pau hi inah, Tedim lamah zin, Tedim lamte Teizang lakah khualzin inah, tua le inn mai-ah om om ahih tak ciangah a innteknu in, "Dai lo na zi a hong tum ve," a cih leh, "Dai lo hi mah ing ei, ka min koi pan sei sasam na," ci hi ci maw. Tui sungah ding hi mawk hi. I ngaihsut pakin Jordan bel tua Israel nungkum February kha inah ka pai laitak unah, Jordan gun bel ahih leh a kuam neu mahmah inah, hih ei Red River hih lai-a i tui sang, Arkansas River sang inah neu zaw tham inah, tui neu mahmah khat tawh kibang. Ahi zongin a kuam golpi hi inah, a khan laitaka a kuampi-a a paisuk hi inah, mi teng guk a pai muaimuai. Tua pen thukham singkuang tawh citak taka pua ngiungeu a a ding hi zen hi. Phunkhuan om lo, ngamdai taka ding uh hi ei. Topa minthanna i ngiat ta hen. Tua teng i pai pen nai sawt lo ding ahi ve. Na phawk lai uh hiam ah, hih lai-ah kei le Siamang Lai Siangtho bu tawi-a hong kituahsak inah, a laikhai Siamang bang a zawm dikdek hi ven ka man uh cianga. Niangsan in a mek pah ziahziah hi ve inn pana. Khutkham luai ta mate, tua pen mi tam bet lo hong lut pen. Hih cia Lai Siangtho tawi inah, hih cia ka cian tua nuai-ah pawlpi mi khempeuh lut. Sia Khen hong pai lai, phawk lai hiam? Tua nangawn kitawl mahmah, gim kisa mahmah, thuak zo lo zah dongah om ci leng uai, i nuntakna sungah. Tua mi teng guk hong pai inah tua lai thukham singkuang pua dingin ding lenlan ding thapai pen tui sung hi ei nguai, tui sung. Tuninah na cihtakna tungah i minamten gualzo ding hi. Halleluiah. Na cihtakna tungah i pawlpi in thupha ngah ding hi ve aw. Citaktaka na panmunah na din ngeungauna, citaktaka pawlpi mi hihna sungah siam in siamtak ei lecin na hihna tawh na dinkip ngeungauna pen i thupha ngahna hi ve aw. Tua ahih man i nuntakna sungah khat veivei Topa inah cihtakna le sepngamna nakpi takin hong kal a. Tua Joshua-te tui sungah Jordan gun tungah Nai tampi kha ding, mi teng guk pai muaimuai ding ahih cianga nai tawm sung hi vet lo ding maw. Tua teng a pai khit ciang a ding siampi nam i cih Levi minamte in tua a din ngiungeu citaktaka sep maninah Israel-te in Jordan gal kah uh hi. Joshua lian 3 neu 17na ah Israel khempeuh leikeu tungah a galkah sung minam bup in Jordan a khen khit mateng Topa thuciamna singkuang a pua siampite Jordan gun laizang leikeu tungah ding uh hi. Jordan gun kan hi. Leikeu tungah ding uh hi ci-inah pulak hi. Tua leh ute naute, tuni-inah i nuntakna sungah tua thukham singkuang a puate in kuaman mipi neh ngam lo a ding linlen a, a neh kha a lawng kha om le si Israel mite ngeina ah. Tua ahih manin tua a puate ding giugeu nai tampi dingin tua inah a minam zawhna piangsak hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in na khat peuhpeuh i sepna ah, na khat peuhpeuh i hihna ah citaktaka na din giugeuna, kiptaka na om giugeuna pen i innkuan i suahtakna, i pawlpi i suahtakna, i pawlpi i cidamna a suak ahih lam mangngilh ken. Topa'n thupha hong pia ta hen. Joshua pen a lina ah ka gen nop inah, Joshua pen Pasian a muang ngam mi hi lai hi. Pasian muang ngam ngiat. Topa kammal muang ngam ngiat. Bang hanga Topa kammal muang hiam, Pasian muang hiam cih leh, Mosi a ompih Pasian pen inah kei Pasian hi cih pen tel ngiat hi. Halleluiah. Mosi Pasian zong kei Pasian hi. Tua ahih manin ka Pasian inah Israel mite a teelpa in kei hong nusia lo ding hi. Kei hong tamasak lo ding hi. Kei hong tonpih ding hi ci-in Pasian kammal tungah kinga in Pasian muang tiltel ahih maninah Israel-te khempeuh a makaih zo mipa hong suak hi. Thuhilhkikna lian 31 a neu 7 paninah 8na ah, tua ciangin Mosi in Joshua samin Israel-te khempeuh muhin ama kiangah, thahat inla hang in, Pasian, bang hang hiam cih leh amaute tungah piak dingin Topa Pasian in amau pu le pate tungah a ciamsa leitang hih mite na pia ding a, nangmah in tua leitang amaute na ngahsak ding hi. Na mai-ah paipa pen Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih ding a, nang hong cimawhsak loin zong hong nusia lo ding hi. Lau kei inla lungkia kei in. Tuninah Topa kammal muang tintena a muang ngam mipa Joshua in a mite gam hawmsak zo ahih manin, tuninah nang zong tuninah minam makai, gam sung makai khatin na om loh hang, tuninah na innkuanah nu le pa hi kha thei ding hi teh. Na innkuan sungah khangno ah makai, mite makai khat hi thei ding hi teh. Na innkuan sungah nu le pa na hih manin makai hi thei ding hi teh. Tua Pasian na muan tinten manin na tu na tate, na innkuan in suahtakna ngah ngiat ta hen. Pasian na muan tinten, Pasian na belh tinten, Pasian na letsak tinten manin na suan le khakte in gam, Pasian gam ngah ngiat ta hen. Tunin tua dingin Topa in hong deih hi. Joshua i gamlakna ah Pasian muang ngam ngiat ahih manin a gam khempeuh, tunin Israel gam tuni dongin ah a neih theihna uh leh tuni tan ciangah tangthu in i simsim Israel gam pen amaute gam a suah theih nangin Joshua in Pasian muang hi. Bangzah takin Joshua Pasian in ompih hiam cih leh, Joshua lian 12, 13 ah i sim tak ciangin ah Israel gam pen amaute in a paina uh a gam la ziahziah in ah, a paipaina uh a nang zo om lo cih thei uh hi. Tua tak ciangin Gibeonte in ah Joshua tawh thuciamna hong bawlin, Gibeon le Joshua-te kilemna tulai pau le suai hong kai uh hi. Hong kai tak ciangin a kima om Jerusalem kumpi, Zalmon kumpite in ah, Amor kumpite in ah, Eglon kumpite, kumpi nga hong kigawm in ah, tua kumpi nga, Lakhis kumpipa tawh kumpi nga hong kigawm in, bangbang le hih Gibeon tawh amaute in thuciamna kilemna bawl mawk ahih manin i gam tut hong laksak ding ahih teh ci-in nasiatakin do ding hong kithawi tak ciangin Joshua in Pasian kiangah thu ngen a, a khatna ah Pasian in na lamdang amaute tungah tungsak in ah, Joshua Topa in ompih in, a ompihna sungah Topa in a thupha piakna sungah A khatna Joshua tei do lohsa in gial i denlupin mi tampi tak a galte si hi ci mawk. Tunin nang hong langpang mite, nang hong neng nuam mite, i Topa in hong dosak leh lam tampi nei a, i galte a kithehthangsak thei Pasian, eite biak Pasian ahi hi. Tua ahih manin gial in deng ahih manin amaute hat zo nawn lo. Tua khit takte a hat lai sung hong kido uh takte Gibeon le Aijalon kuamah hong kido uh a, tua lai-ah hong kido tak ciangin ngal lel ding hong kithawi in ah, ni hong niam ta, ni hong mial ta. Ahih manin Joshua in Topa kiangah thu ngen a, ni aw, na khawl in, kha aw, na khawl in, Aijalon kuamah na khawl in ci-in Topa kiangah thu a nget takte Topa in ni khawlsak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Topa a muangpa, Topa mai-ah a citakpa, a nungzuipa Moses tungah a citakpa, Israel tungah a citakpa, a sem ngampa, a muang ngampa, thusim a nei, Topa bek a nei, Topa bek a muanna a nei, a muanhuai mipa Topa in a ompih tak ciangin ni khawlin kha khawl hi. Topa minthanna hi ngiat ta hen. Kumpi ngate in do zo lo hi. Tu laitakin ah Israel gamah nungkum ka pai un ah, tua Aijalon kuam le hih Gibeon kuam pen tu laitakin ah amaute in ah galpi nihna lai-a tengka a kizangte le Israelte i galdona, galkapna, sinna museum pin nei in ah, a tengkate uh tu laitakah a hatna, tu laitakah a neihna cihte hong lak thei uh a, tu laitakin ah museum lianpi suah in ah, hih Aijalon kuam pen tu laitakin Israelte in galkap sinna le galkap thusim lakna uh nei uh hi. Tua mah ute naute, Pasian a muangte, Pasian mai-ah a muanhuai mite, Pasian mai-ah a citakte, Pasian mai-ah Pasian a muang tintente, Topa kammal a simsimte, Topa kammal a lungngaingaite, Topa in ah ompih a, ni nangawn Joshua tung a khawlsak mah bangin, tuni-in ah nang hong langpang na galte na zawh nadingin Topa in ni nangawn a khawlsak mah bangin, thu khempeuh tuni-in nang tungah siatna hong tung loin, tua siatna khempeuh i Topa in hong selsak thei, hong nansak thei, hong dalsak thei i Topa nang tungah tuni-in ah a maipha hong tung ngiat ta hen. Ngana ah hong pai semsem ning ei. A thumang Joshua, Joshua pen thumang. Joshua lian 1 a neu 16, 17na ah, amaute in Joshua dawngin, kote thupiakna khempeuh ka hih ding uh a, nong sawlna peuhpeuh ah ka pai ding uh hi. Na khempeuh Moses thu ka man uh mah bangin nangma thu zong kong mang ding uh hi. Moses a ompih mah bangin Topa na Pasian in nang hong ompih ta hen. Moses thu a man mang mahmah in ah, limtakin nungzuih ahih manin, a mite kammal in ah, nong thupiak khempeuh ka hih ding uh a, halleluiah. Tuni-in ah a thumang mite nung kizui hi ei. A thumang lo mite nung kizui lo hi ei. Tuni-in ah thumang dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ciamnuih le cihtaka i gengen, nu khat in ah, nu khat in ah, tuni-in ah nu thumang penpen in ah letsong limci mahmah hong la ding hi. Nu thumang penpen kua hiam ci-in ah letsong khat khai in ah, nu thumang penpen in hong la vo cih leh a tate in, papa in la masa hen o, papa in la masa hen o, papa nu thumang pen hi ei ci hi. Ciamnuih tawh kibang hi. Ahi hang tua innkuan nuam ding hi ei. Ka pulak nopin i kithuman nak le innkuan sung a nuam hi ei. I kithuman nak le i kipawlna sung a nuam hi ei. I kithuman nak le i gam sung a nuam hi ei. I kithuman nak le i sepna peuh ah a kithalawp hi ei. Tua ahih man a thumang Joshua, thumang ngiat ahih manin, Pasian thumang, Moses i thumang ahih manin, ama cih bangbang za ah za lungkimpih ahih manin, a mite in Mosi thu ka man mah bangun nangma thu zong kong mang ding uh a, Moses a ompih mah bangin Topa Pasian in nang hong ompih ta hen. Thuzuihna, a thumang mite i thu a kizuih ding mite in hamsa sa lo uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah i kipawlna khat peuhpeuh ah i nuntakna sungah gamlak ding i cih laitakin tuni-in ah thumanna gam, zong a la zo ngiat dingin ah i Topa Pasian in a thakin ah mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Ka tawpna le ka thu nunung dingin ah Joshua pen kiniamkhiat mahmah hi. A kiniamkhiat sawltak Joshua hi. Kiniamkhiat mahmah. Ai khua hong sim uh. Ai khua hong sim tak uh ciangin guallel uh. A guallel uh takteh themcik khat in zo ziau ni e ci-a ahi uh pen Akhan in hangin ah amau le innkuante hangin mawhna Pasian mai-ah siangtho lo ahih manin mawhna hong tun tak ciangin a masa penpen in ah Joshua pen sai-ippi silhin leilakah leivui kitheh in ah kiniamkhiatna limla-in leilakah tho loin a kihualhual Joshua hi. Ahi zongin Topa in hopih in, Joshua aw, tho in, note sungah a ki-apnate om ahih manin a guallel na hi uh hi. Na mite siansuah in, ci ahih manin Joshua hong tho bahin a mite hong siansuah hi. A mite a siansuah khit tak ciangin gualzo hi. Topa minthang ta hen. Tunin ute naute, biakpiakna i pai laitakin i kisiansuah ding tampi om kha thei ding hi. I gamtatna tawh khial kha thei ni. I kampauna tawh khial kha thei ni. Akhan bangin ah van hoih van manpha mite ah i guksak loh, i laksak loh hang, Pasian deihna tampi tak i sepkhak loh hangin, kampauna tawh, ngaihsutna tawh, muhna tawh ahi zongin i khelhna khat om inteh. I khelhkhelh khak manin i gamlak ding tampi kisum thei hi. Tua ahih manin hih Lai Siangthote i sim ciang Joshua pen hih bangin ah Jordan gun a kan ciang ahi zongin, Ai khua a sim ciang ahi zongin, Jericho a sim ciang ahi zongin, plan khat le ngaihsutna khat kician a neih ciangin Joshua pen zingsangin tho baih hi ci. Nute tunin hong dong ning, pate tunin hong dong ning. Zingsanga tho baih den ning a ci teng khut lam bel hong ci kei ning. Hong lamsak leng hoih ken cin. Tunin ah i tho baih hiam? I tho baih hiam? Ngaihsutna khat nei, geelna khat nei, tupna khat nei i hih leh, tua i tupnate a tun nangin i tho baih hiam? Tulaitakin naupangte pakta mahmah kai ve. Thumang lo i cihcih hangin amaute i tavuan ding khat a om nak a, lol nading, zingsang thawh baih nading a om nak leh phot kul lo a, a thawh setset pen tua pen pakta mahmah ing. Bang hang hiam cih leh sangkah nuamsa, thawh baih ding pen ngaihsun ngiat. I thawhhakna pen a taktaka thawhhak sawm lo i hih man ahi ve. Khua phawk napi in hamham in lihlupna tungah gei ualual in tho baih lo. Tuni-in ah i thawh baih ni na tampi kizo. Inn lamah lo i ngiak ciang lo lianpi kikho zo hi. Bang hang? Zingsang khuavak le kitho lian in, lo kiman in kisem in, tuate nitum cianga, nitum dong kisem lai e cianga i ma tampi tak kizo hi. I thawhhak le na tampi kisem man lo hi. I thawhhak le kizekai hi. Bang hanga biakinn pai zekai? Na thawhhak man ahi ve. Khai le khuai na ngei a ten hopih inla, na thawhhak man ahi ve na ci o. Halleluiah. Tuni-in na khat peuhpeuh i thawhhak manin zekai hi. Tuni-in ah Topa sungah zong tho baih ding hi hang. Halleluiah. Thahat ding hi hang. Topa hong piak awte, Topa hong piak kammalte zak theih nadingin, i masuan nadingin, laite i zawhzawh nading, sangkah sangnaupangte. Kei Tedim ah sang ka kah laitakin bangzah taka hanciam ka hiam cih leh, nai 3 a sat ciang Tedim ah i nazi sen pen khuang zel ahi ve. Laituite hiam kamkhel khat in bel, Zolengthe ci-in a tungah vaphual tuangsak bialbual ci kei in a. Ahi ding tawh kibang, nai sen ci-in a hiang, Zolengthe kici-in a hiang a vaphual a tungah tuang bialbual takpi ahi ve. Nazi sen a khuan lian cianga phawk lian in a, tho den in a. Tua tawh lai sim, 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 sim. I theih bel tun om nawn mel lo ahi ve, lot ngah hi mawk ahi tak cianga. A hiang tua kum khat nasepna pen tho baih ka hih manin a mawkna suak lo hi. Topa minthang ta hen. Tua bangin lai ka et manin, tua bangin lai simin ka thawh baih manin, ka nuntakna sungah lai kiat cih pen kei a dinga om thei lo, lai kia thei lo, Ka en kei zong a phial ah lai ong ding a kizo hi ngiat hi in ah. Ka cihnopna in ah ute naute tuni in ah Joshua in tup le geel kician a neih hun hunin tho baih hi den hi. Tuni-in na luplup le tup le geel kician a nei lo kha hi ding hi teh. Hong tho in, na geelna Topa ap in, i tate theisak in, na tate theisak in, i lawm le gualte theisak in. Tua ahih manin Joshua in kiniamkhiat mahmah in Topa maipha hong zon ciangin Pasian aw a zak mah bangin tuni-in ah kiniamkhiat ni. Nute zong kiniamkhiat ni, pate zong kiniamkhiat ni, siate zong kiniamkhiat ni, makaite zong kiniamkhiat ni. Kiniamkhiatna i cih pen heh mahmah napi-in pau lo a omna ahi ve, kiniamkhiatna i cih pen. Dah mahmah napi-in dah lo banga om theihna ahi ve, kiniamkhiatna i cih pen. Nei vet lo, a nei dana pau phauphau cih dan pen kiniamkhiatna hi lo. Tua ahih manin sum tampi nei, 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 zat ding om lo cih pen a kiniamkhiat hi lo mate, a nei lo cih nai mawk hi ve. Tunin Topan a hau dingin hong siam ta hen. Kiniamkhiat leng Topan hong lamto thei hi. Kiniamkhiat leng Topan mun sangna hong tunpih thei hi. Kiniamkhiat leng ei kilam-et lohna promotion Topan hong pia thei lua hi. Tuni i nuntakna, i nupa kal mahmah zong, i kiau i kitotnate enguai, i kiniamkhiat loh man tamzaw hi. Heh mahmah nading kici tek ding ci leng en la taw lo, i zite en la taw lo. A taw kuamah om lo, leitung gitlohna tawh kidim ih manin. A hiang kiniamkhiatna tuh lel leng veng lel hi ei, halleluiah. Tua ahih manin kiniamkhiatna i cih pen daihna piangsak a, kiniamkhiatna i cih in hehna vengsak a, kiniamkhiatna i cih in kitelkhialhnate vengsakin, mite hong muhdahna le mite hong telkhialhnate veng hi. Tua ahih manin Joshua i thusim a tawpna pen Pasian mai-ah kiniamkhiat hi. Mite mai-ah kiniamkhiat hi. Tuni i nuntakna sungah eite zong kiniamkhiat ciat ni. Tua ahih manin kiniamkhiat ding hi hang. Joshua i thusim in kiniamkhiatna hi. Pasian kammal tawh kidimna hi. Cihtakna hi. Topa muan ngamna hi. Topa sep ngamna hi. A muanhuai nuntakna tawh kalsuanna hi. A nungzuipa, a nungzuihpa nungah citaktakah a paina in aman gamhawmin Israelte gualzawhna piang hi. Tuni-in i gen kammalte hangin na innkuan sung, i makaihnate sungah Topa Pasian thupha hong pia henla, i gualzawhna in Joshua i a gualzawhnate mah bulphuh a i nuntakna hangin, i nuntakna kilamdangin ah, mite ading a nuntakna piangsakin gam nangawn a pia zo dingin ah, Topan pawlpi mi mimal kim le tuni a a za ngai mimal kim biak Topa Pasian a thakin ah thupha hong pia ta hen.